Ahoy! Sa may bandang Paliwasan naman po tayo mamasyal. Bale ito po yung from highway is part pa po ito ng Salangan. Ito po yung Ipil-Ipil Street. Maganda po ang daan dito. Makinis ang daan, sementado. May isa nga po pala tayong taga-subaybay at nagpapabati sa kanyang kaarawan. Happy birthday po kay Ginoong Gilbert Regala. Stay strong and healthy po. Wish you good health and good wealth. Happy birthday! At heto na nga po tayo sa Barangay Paliwasan. Pasyalan na natin ang sumbong na yan. Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu. Suka sama aku. Aku sudah dandan rapi sempat kafir sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Mau bagaimana juga tetap tampan. Emang lagi tampan, memang lagi tampan. Tampan-tampan ini kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma teman. Ito nga po pala ang elementary school ng Barangay Paliwasan. Memang lagi tampan, tampan-tampan ini kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma teman. Ketampanan ini benar-benar bikin satu. Makin lama makin banyak yang tergila-gila padaku. Hati-hatiku sudah telanjur tertutup di hadapanmu. Jangan sia-siakan ketampanan yang hakiki ini. Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Mau bagaimana juga tetap tampan. Harus bagaimana lagi mencuri perhatianmu. Suka sama aku. Aku sudah dandan rapi sempat kafir sana sini. Kurang apa lagi? Dari depan, dari samping, dari mana-mana aku tetap tampan. Lagi bobo, bangun bobo. Mau bagaimana juga tetap tampan. Emang lagi tampan, memang lagi tampan. Tampan-tampan ini kamu masih. Di po ako sigurado kung ang daan na ito ay part pa ng Paliwasan, pero ayon po doon sa napagtanungan ko, pag dinire-diretso ko to, ang labas ko ay Biclat. So tawagin na lamang po natin siyang Paliwasan to Biclat Road. Lagi tampan, memang lagi tampan. Tampan-tampan ini kamu masih tak mau. Emang kamu cantik, kau benar-benar cantik. Cantik-cantik sayang, kita cuma teman. Ketampanan ini benar-benar bikin satu. Makin lama makin banyak yang tergila. So tramo to, big part na pala to ng Biclat.
Uy! Imagine, meron din tulay na ganito dito. So, biglat na pala itong in-exita natin na to. Ito din yung sinasabi sa akin ng ibang nagko-comment sa vlog ko dito sa biglat. Na daanan ko rin daw to. Kasi di ba hindi ko naman nadadaanan yung looban. Puro mga ano lang. Bali pagkaliwa po natin or pagkanan ay Barangay Biklat na. Dito sa kaliwa po dire-diretso papuntang Santa Rita at saka San Juan.